Etan, imẹ wa rre owa. Wa si iwinna ne uwa ruẹ. Erha uwa khian wa rrọọ khian vberriọ a? Iguẹ yẹ. Iguẹ ye uwa. Baba. Lare. Ya nẹ mwẹ, uyi ẹvbo ma, Mọbude. Wa viọ gba dee. Mọbude! Mọbude! Baba, wa ta. Ọ tie uwa. Ọmọ sẹtin wa rre agbọn, ẹmwẹ na miẹn wẹ, ẹmwẹ ọkpa ne ọ vbe wẹ vbe ẹdẹ agbọn na. Okpia sẹtin wa rre agbọn, ne ọ biẹlẹ emọ, wẹ emọ ne ọ biẹlẹ ma wẹ iwinna. Wẹ ne okpia ne ọ rrọọ, u ma wẹ iwinna obọ. Wẹ ne okhuo, u ma wẹ iwinna obọ. Wẹ gha rẹn ọdọ na, de humanity ya support ọdafẹn ruẹ, rhunmwuda iwinna, u ma wẹ iwinna. Wẹ ne okpia ne ọ rrọọ, u ma wẹ iwinna kpa ro wẹ mu obọ na. U gha rre okhuo nẹ, wa gha si ya sukoko ọmọ uwa mwẹ, I dey hard you. Ọ ma de zẹ vberriọ. Now, ẹre wẹ ne imẹ tie uwa, imẹ ne wa ru ne wa khian ruẹ. Vbe ẹvbo Iguẹdẹ, u tie uwa lẹ, iwinna ọkpa wẹ han bọ vbe ẹvbo na. Baba, boy, I ma ho ne I re ẹdẹ wẹ winna rhọkpa. Te I khian wa je school, I ho ne I je school sẹ eke na je ẹsẹ. Agbaka. Wa je school. I ho ne I gha doctor, medical doctor, ne imẹ na gba ọghe emwa. Medical doctor. Ete ni. Wẹ wo, Mọbude. Baba. Wẹ vbe kha ẹ? Mẹ wa, mẹ wa pastor. Agbaka. Ẹmwata ni khin. Pastor wẹ khian vbe a khin vbọ. Pastor. Ta ye school, ẹ ya, wẹ ya, wẹ ya, wẹ. A vbe je school, ọghe, a vbe ru ẹre ni. But mẹ Osanobua na tie ọmwa nẹ, a kha wa wẹ pastor. Wẹ, a vbe ru ẹre ya? A ru ẹre, a ru ẹre. A wa dia ru ẹre tẹmwẹ. Ẹ, na ta wẹ ne uwa kha na. Ẹ, a wẹ ghẹghẹ. Wa mẹ wẹ, Ẹdo wẹ, ne a gu ẹmwata ta. A ho vbe ta ye. Egbọ yọ kẹ na ni pastor ya wẹ vberriọ do uwa agbọn. School wẹ do ya wẹ de doctor ni. Ọ ma, ne imẹ ta vbọ, wa dẹgbe ya vbiẹ yan rẹn. Wa i ru yan rẹn, de a gbe, imẹ vbe khian ya gu uwa rẹn. Sokpan ẹ na mẹ wẹ a ru osu do na, a i wẹ rre vbọ o. Ẹ o. A wẹ fo. Baba, vbene I ta ni rre owa. Ọ ma. E doctor wa ọnia. Wa vbe. Ere doctor. Wa ya vbiẹ yan rẹn. Ere doctor. Ẹ na ta wẹ na. Ẹ o, baba, mẹ fi ẹre mẹ wẹ rẹ. Sokpan ẹ na ru ghẹghẹ, ẹ na ru osu do na wa i ru. Baba, e doctor mẹ khian. Ah, mẹ na gba ọghe wa ya. Good morning, sir. Okay. U ma je mwẹ o, ma vbe rre ọmọ gba rre vbe nodẹ. But a vbe nodẹ nian. Erha mwẹ wa do suẹn election nian. Oh, you mean that dark man? Ọni erha mwẹ dark man ni. Wọ lele irẹn rre nodẹ? Erha mwẹ wa ni hin. Okay. Mo igue idẹ ne ọ rre vbe nodẹ. Okay. Vbene I ka ta ẹse, eni mwẹ igue idẹ. I ho ne I gha re medical doctor. Oh. Yes, I ho ne erha mwẹ do ere dọke. Ẹghẹ ni, avbe ọse mwẹ ya, esi erha mwẹ ya, iran te mwẹ dọke. Ọse erha mwẹ iran te ere dọke, ere dọke. Wẹ vbe ẹdogbo na iran gu wẹ, ọ wẹ the best teacher so far ne ọ wa ma vbe science student. Iran wẹ vbe science ni, emwi uwu class ni, a i miẹn nẹ gu wẹ, uwu science ni, uwu science. You understand? Okay. Ọ sẹ erha mwẹ ne ọ wa ko rhie mwẹ obọ gu wẹ. Wẹ, ọ hand over me to you. All right, no problem. Let me say something, sir. Oh, erha tama the rules and regulations of this school. Salary ya pẹpẹ nọ nobọ. Erha mwẹ wa mu egbe. Wọ sẹ vbe erha mwẹ na rre emwa na vbe ẹdẹ nẹ na, rhunmwuda ọ ya mu usu gi igho rre. Edọke a ha na. Iran ya mu igho rre. Erha mwẹ dẹ na, no problem. Ọkụ, so do ni a e. Erha wa biọ mwẹ biọ. Ne erha mwẹ gha rre. Ke igbe mobọ wa dee. Ẹyẹn na hin na, black abi nọ na hin na. Ẹ na! Erha ya biọ mwẹ biọ ẹ. It seems you are very stubborn. I like dealing with people like you. Lare, wẹ do dey disappointed vbe asọn school na nẹ, better go out there now. Ne u ya nẹ the remaining students. Ne u ya nẹ ọmwa ne ọ gbele ya kua vbe school na. Uncle, gbele ya kua. Gbele ya. Ẹ ya mwẹ ku vbe school na. Gbele ya. Yeah, my name is Uncle Gbele Yakua. Ẹghẹ a gha sẹ ne wa understand. Lare ne wa tẹ mwẹ ọkpa mọ, 'cause mẹ ya ghe wẹ na. Ukhọ ọmwa ne ọ kakabọ stubborn. No, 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 Uncle, me must. Excuse me, let me land. Ẹ i wẹ ogbe gbọta yọ wọn nẹ. Ẹ te ghe tie mwẹ Uncle Gbele Yakua. Ẹ te ghe tie mwẹ Uncle Gbele Yakua. Wa wu stubborn wẹ wẹ bu mẹ die school na. Mẹ a vbe ta wẹ wẹ ọmwa ne uwẹ do vba vbe school na. Wẹ, e wa la ẹrọ ma ni do a ye mẹ ta egbe. Maybe wa i gha kpẹ ne school na. You know the kind of person I am. U ke wa suẹn school na, na erha ke do ke, you better go and ask the many students. Ne u ya na iran wẹ ọmwa ni hin. Wa wu stubborn, mẹ ne Uncle Gbele Yakua. Ya handle wẹ vbe school na, u gbe 2 days u kpa nẹ. Na mẹ te ra do waste igho. You better be calm, 'cause ọmwa ne ọ wẹ ne iran vbe school na na, ọ miẹn ne iran. Mu Uncle Gbele Yakua. Ya nọ. Hey, Gbele Yakua. Baba mu. Osanobua fẹn. Ẹnu baba. Bun ya. Ọkpẹ ne u ke preach ma mwẹ wẹ rhie ẹjago mwẹ ne Osa. Iran wa ya kpe orhu irẹn ne ọ ma ma mwẹ, I na vbe do ghẹ na, okay, ikpe ni wa do rhie ẹjago mwẹ ne Osa vbe church. Oh, you mean avbe preach ne preach ma wẹ ni? Ọ la orhiọn. Wẹ mu egbe ne ọ ya fi werriẹ. Kakabọ, I wa study ni. Osa wẹ si, praise the Lord. Hallelujah. Imẹ kakabọ mu egbe rhunmwuda wa gha kpe orhu irẹn na, orhu irẹn ne ọ ma ni ma mwẹ ẹgbẹ so. Ọ la mwẹ rere, but wẹ, ọ la mwẹ rere, ọ la mwẹ rere. I ghi vbiẹ yọ rre, na vbe ọ khẹke, I do rhie ẹjago mwẹ ne Osa. Ọ wa ma. Lele vbe a sẹ evba pastor, emwi bu ni ro ni ru wẹ vbe obọ wẹ. Jọghe nọ vbe hin vbọ. Iro ni ru wẹ vbene a ya preach ẹre. Vbene a ya la, egbe na miẹn aro nẹ ban nian. I wẹ ne I preach mẹ iran. Vbene do wan mu mwẹ o, dẹ mu mwẹ o. Eni iran mẹ o, ne imẹ do wẹ obu wẹ na. Okay. Ne imẹ la dẹ wẹ sẹ Morocco vbe ẹghẹ ni. So that u vbe a preach mẹ iran, ne iran ke la fi, u vbe a kpe orhu irẹn ne ọ ma ma wẹ. Yes, pastor. Irẹn ne ọ ma, ọ mu rre. I do a pastor. Osanobua khian fian gbe. Yes, pastor. So, kpokpa nọ, a la irẹn Osa ni, a ghi fi ba. Ma miẹn emwi dan na te wa ru ni. A ghi wẹ, a ghi bẹn. Emwi ne ọ khian sunu, ya vbe unu rre na, ya vbe tama avbe neighbors ni ke, elders and the rest of them. Ya khama iran wẹ, wẹ fi werriẹ ne u mu egbe ne ọ ya gbe Osanobua. Ya khama iran ne iran ya gu ẹn. That does, Pastor. You are going to welcome me in our church. Amen. You are welcome. Pastor, ẹ vbe mianmian vbe a tie emwa ni vbe rre, avbe branch wẹ ni, iran ni rre store, avbe store ni vbe rre. Okay, okay. Ẹ worry, ya. Baba, tell you. Ya khama iran. Yes, Pastor. I will get back to you. That one, sir. You also, Osanobua fian gbe. He's here. Praise the Lord. Ọ si ẹna na, iye wa mobọ tie uncle ni Uncle Gbele Yakua. Ọ sẹ wa na tie Uncle Gbele Yakua. Ii, ye mẹ, wẹ miẹn ọta ne uwẹ do nọ. Ii, wẹ mẹ ne khian Uncle Gbele Yakua. Ne uwẹ ya like vbe school na, wẹ ma bẹghe ima ha kpare class. Wẹ miẹn ọmwa vbe khian gie okhian rre. Okpia ni, vbene ọ ye yan di ni, erriọ ekhọe vbe ye yan di. Erriọ wa ye. Asan ne ọ rhie mwẹ obọ ide tin, ekẹ ne ọ na miẹn sẹ ma rẹn, ọ wa miẹn ọmwa rhọkpa, ọ ghi ya muẹn, u diọn o, u ma diọn o, ọ ghi ya sa muẹn, mọmọ, ikhuo, ikhuo. Yẹn ma rẹn ru irẹn vbe school na, ọ ma rẹn. Hey, iye te ka tie wẹ, ne eke na na miẹn ọku de, a sẹ vbe lecture. Wẹ tọ ni. Wẹ miẹn lecture ne biggest jo, no could be the Ikayi. Ọ ya sa kule ya kua. So there's no need. Emwi ne ọ si ẹre ima na yere ima na na. Uwu ima vbe gu egbe, ne ọ ma wu egbe ghẹ ye. Vbene irẹn gu irẹn gu, erha ima vbe gu. We are stubborn than him. Ima vbe decide ima ye. Ima vbe hold on tight. Ẹhẹn, stubborn than him. Ah, I no get problem. Many problems. Uncle. Ma wẹ ne uwa ya la school na, ne uwa ya la lecture ground na, u nọ ko tu ko ke ya ye. Ya tọ gbe. Ai fọ ye kua. Yo, we are about already. Maybe wa ya rre do wa communicate na, I wa like. Wa ma vbe reason wẹ gbọ girl na, new girl na, ọ da ask for school. Wa lele ẹ fi. Ah, no. Oh, she's a nice girl. Yeah, I'm a nice girl. What a senior I'm a nice student. Girl. Yeah, senior student. Yeah, nice girl. What an elderly student. Ne iran wa eva na, ọna ọkpa ne uwa ru nọ iye mwẹ. Wa keep it up anyway. Wa kue yọ. See you later. Bye bye. But yeah, I know one question. It's a sentence anyway. Sentence. Our no sentence, special gift to you, person. Hey, gift it up. Dọkere mwa na. Ya o. Ẹ nothing, no, ẹ ba so ẹ. Ya o. Dọkere mwa. All right. Gift. Many are called, but not a title. Many are called. Iyo ẹ, uncle, me, me, me. Uncle, I. Me too. Ẹ o, ẹ o. Wa di the new girl money. Oya. Okay, oya. Okay, answer. Uncle me. Yeah. Well, okay. Answer it now. Okay, baby. Doctor. Many are called. Yes. Many are called. No be all of them get recharge card to call back. Ah, father. I die, mortuary. Akpara pumbe. Hey, water. Hey, no be all of, as in, eyan ya vbe recharge card na he ya call back. Uwẹ many are called. Egbe eban nia. Uwẹ na ti mẹ ban. Uwẹ, igwe de, tie mẹ back. Egbe imi recharge card, ẹghẹ ni, no be all of us get recharge card to call back. No, yes, sir. Uwẹ nyanya, ere uwẹ na wa gbe. Are you for real? Yes, uncle. A wa ye miẹn egbọn rẹ wa gbin vbe tan na vbe. Wa. Uncle, ma do. Many are called, eyan ya vbe eyan ya call back na. Oh, yeah, nyanya. Mi wa ru ọmwa na gbọn hin wẹ da wa rre ghẹ. We have a bitter, my DOS, a DOS student eva na. Mẹ ma wa wa vbe khọ sẹ. I'm decent and I am talented and I'm brilliant. Keep quiet. Okay, it's brilliant. Una get, una fright to wait for. Etona ka iwọ, that is from now, etona no mu na. Oni mo tona ni ya. Uncle, me go di here. What was many are called, no be all get recharge card. Eh, no. Few are say. Will you keep quiet? Oh, yeah, nyanya. Uncle, wa ma gba wẹ tie wẹ. Brilliant. Oh, yeah, I don't know to get to the answer. What I want. Uncle, Uncle, ba fi obọ ya o. Oh, yeah, try, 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 try. Mẹ. Mo na ebe. Uncle, vbene mẹ je, vbene a ya ta vberriọ ima. Many are called. Many are called, few are chosen. Hey! Uncle, ghi wẹ nọ, e Christ choose o. E ma ni je Christ choose o. Christ choose. Ya, one now, I don't know now one. Uncle, ma gba, ma gba. Keep quiet. Uncle, e Christ choose. Keep quiet. E choose. E choose. E Christ. Keep quiet. I can smell Igwelaba. Igwelaba blood. No, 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 no. Many are called. Wa, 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 many are. Are you talking? Eyan ya vbe recharge card, eyan ya call back, uncle, eyan ya. Good morning, sir. Good afternoon, sir. Good night. Uwẹ do a ya sẹn totọ rhie mẹ, mẹ tota emwa na. Ẹ o, mẹ totọ rhie wẹ nọ. Ọkọ mẹ o. Emwi ọ gha rrọọ, I te wẹ rhie ne ọ rrọọ unu. Emwi ọ te rrọọ unu. Online nẹ? Eh, online nẹ. Ẹ o, uncle. Gele wa vbiẹ vbe class. Mo ma vbiẹ. Ẹ ti gha vbiẹ, I wa gu Osanobua guan. U gha gu Osanobua guan. Uncle, gbele ya kua. Uncle, u ma rhirhi ta wẹ pastor. Otalọgbe, avbe student wẹ iran ni ke ru. Iran rre vbe ẹmwẹ. Ladian ya tie iran rre wa vbe assignment wa. Ugu wẹ ne uwa yin unu ayo tua. Leave here, you talk. Na yin unu ayo tua. Gba iwan na rre. Praise the Lord. Hallelujah. Wa ru osa. Ẹdẹ ne nana, mẹ ọ tie uwa. Emwi ne I tie uwa re wẹ, uwẹ ne I nọ uwa, emwi ima wa ẹkẹdẹ ọrriọ a dee, do uwa rẹn. I khian nọ uwa kẹsẹ, ne okaro ọre wẹ, a gha sẹtin tama mwẹ, wa ne bi Jesu, a bi Jesu. Joseph. Osanobua a fian ẹbu ruẹ. Good. Isẹ. That is good. Very correct. Ọta ne ogieva ọre wẹ, a gha sẹtin tama mwẹ, ọmwa ni nọ vbe uwu Bible ne wa preach ne wa kẹdẹ ọrriọ a dee, ne ọ betray ghe Jesus Christ. Moreover, Judas Iscariot. Osa a fian ẹbu ruẹ, ruẹn. Ne ọ gia nọ rrọọ, I khian nọ ọre wẹ, a gha sẹtin tama mwẹ, ọmwa ni nọ vbe uwu Bible ne ọ wu nẹ, ọ wu fo nẹ, a na do miẹn wẹ Jesu Kristi, ọ la vbe erhunmwu, ọ na kpaegbe. Nazareth. Nazareth. Ẹhẹn, nene Nazareth nọ vbe wa guan ta na. A sẹtin tama mwẹ, wa mẹ ra, a biẹ Nazareth. Ano. Comfort. Iye mwẹ. Comfort. Ọ rre Lazarus. Ighe, Osanobua ghi wọn ẹn, ọ na tie ẹre Nazareth Comfort. A ma wọ ni. Iya, mẹ vbe rẹn ọsẹ vberriọ wẹ ọ vbe rre uwu Bible. Osanobua ghi wọn ẹn, gu unu ẹn ne u gu mwẹ guan uhunmwu nọkhua. E Bible nẹ. Osanobua ghi wọn ẹn nẹ, ọ na tie ẹre Nazareth Comfort. Iye. Vbene imẹ ye, a khian tie mẹ vbe school na, a tie mwẹ wẹ Ọmọbude Ogbẹwi. Iye. I wẹ present, sir. Ẹ wẹ na wẹ Comfort. Yes o. Ẹ mi mẹ preach vbe church na, ẹ wẹ carry me. Mo ma wọ ma gba. Sister, sister. What's up? Name five animals that lives in water. Izingbe. Five animals that lives in water. Ọ ma rẹn. Izingbe, u mẹ five animals that lives in water. Ha! Ọni rhie ma wẹ igho ne baba wa zẹ kẹghẹ ne a dee, te baba wa waste ẹre. Ọni wẹ ya ha na. Ah! Five animals that lives in water ni biẹka ni vbe primary school ne iran ya ku. Ne iran ya san yo san, iran reset point, ne iran ya wẹ quiz vbe school. You don't know it. U ma rẹn. Ha! Dẹ emwi zẹzẹ, dẹ unu na tẹn mwẹ ne kherhe, I wu tobọ ya wẹ research. Ne u ya mu dictionary, ne u zẹ yọ, ne u gualọ, ne u tobọ wẹ gualọ. Anyway, gu mwẹ hama wẹ. Uwẹ five animals that lives in water. Number one, fish. Gbọin. Number two, papa fish. Wẹ ti, ere fish, papa fish. Number three, iye fish vbe rre evba, ọni mama fish or fish mother. Number four, ọtiẹn fish. Ọni fish brother or fish sister. Gbe fish brother first. The other one gbe fish sister. Ọ gba nẹ five, ọ gberra five ama wẹ. Ẹ ma mi water rre evba. Ẹ ma mi water yọ. Gbe papi water ba ẹ. Ọtiẹn papi water. Ọ gba mi ba ẹ. Ọ gberra five iran wu nu gbe. Mọni gi iran wẹ pass nẹ. Wẹ pass nẹ, wa ghọghọ khian. Ẹgiẹ ma iran rhọkpa vbe school, u gha wa si school, wa ya submit ẹre vberriọ. U gha gi iran copy, iran na spare. Iran na spare. Wẹ kpọlọ wa rrie na, wa ya skip ẹre. Ẹ rre odọ tama emwi ne u miẹn vbọ. Wa, uwẹ vbiẹ vbe class mẹ? No, ẹ o. My own class? No, uncle. Ẹ o, I ma vbiẹ o. I wasn't sleeping. You were not sleeping. Okay, then why? I gha meditate, I gha gbe Osanobua guan. Oh, You were communicating with God. Yes. It's okay. De ne Osanobua ọ i tama wẹ? Ah, Uncle Gbeleyakua, u khian unu ne Osanobua khama mwẹ. Okay, I will khama wẹ, no problem. Osanobua khama mwẹ sẹ vberriọ ni wẹ, ẹdẹrriọ ni, ne I na do wọn vbe class, na wo, that ma vbiẹ ghe tu Osanobua kọ. Osanobua wẹ iran gha ghe uwa ye, rhunmwuda ọ ma rẹn adugbo na last eke ne ọ ye. Ọ wẹ iyẹn, Uncle Gbeleyakua. You must be on serious person. I was serious, yeah, Uncle. Will you keep quiet? I ka rẹn ghẹ rere wẹ ma gba. I ka rẹn ghẹ eto ne a ma ma mu yu na, ọ fi rere wẹ wẹ ne do ne gba. I ke ya ke mu asan na la wẹ ma. Come on, leave here and call the many students of you, wa ma send me to worry. Will you leave here? Uncle Gbeleyakua. I'm always stupid students, man. In fact, I'm tired of teaching. Students, they are not. Babe. What you let me do? Bohi, babe. What's wrong? Uncle Gbeleyakua, we need to worry. Ọghe ne ọ biẹ mwẹ, u do ti marry. Wa sunu, wa miẹn yi. Who was the submit assignment or what? Hey, assignment. Assignment. Wo ghi ma. Wo wẹ ni. Ah, ọgbẹ na, I only got him now. Ila de na, wa ya wẹ. Enu asa o la wo. Na me baby no, ibe te asa ghi me wa. Ehe, wa bribe me. I will buy you. Na, na, o. Wẹ, gbọn. H I J K L M N O P. Ah, ah. Ija, A B C D ma nọ. Just like that. Ah, ah. Yes, no. Hey, Uncle Gbeleyakua, wẹ ne wa gualọ the chemical formula of water. Ọghe H2O ni, ọ wẹ H2O, ọni H I J K L M N O. Ọ wa de Igbo. Ẹ o, ẹni ma de wa. Ọghe H2O. H, from H to O. Okay. H I J K L M N O. Who are you on this one? Kúlú wa lọ class wa bẹ sí mi. Má ṣe. Ọmọ wẹ kí ẹ. Assignment ne u mẹ, teacher rẹn wẹ ọ ma gba, iran ba dẹ vbe school, u ma rẹn. Ne I ghẹ kie wa. Assignment ne imẹ ru ne uwẹ na hin na. Ẹ nọ na. Five animals that lives in water. Ẹ nọ. Ah, iran tu wa ni ma ebe. Ọ ma gba. Iran ma ebe. Ijo. Five animals that lives in water. Eyen rre evba ni. Erhẹn rre evba. Iye rre evba ni. Ọtiẹn rre evba. Ah, ah, mami water rre evba, papi water rre evba. Vbọ ne ọ ma na gba? Mẹ ọkpa ba dẹ vbe class, ọ wẹ u ma rẹn. Wẹ ọkpa ba dẹ vbe class. Ẹ nọ. Ọ wẹ ne imẹ u ma gba, mẹ ne ọ khian medical doctor ne rere mwẹ ọ salọ, ọ wa ma gba. Ọ wa ma gba. Ah, ah. Wẹ gu mwẹ hama wẹ. Ọ ma miẹn owa na ni ima ye na. Vbene imẹ rre emwa na na. Ọmọ bude rrọọ, wẹ rrọọ, baba rrọọ. Family ma hin. Ma stay ye hẹtin emwa na. That's humans for you. Erriọ animals vbe ye, iran ni wa vbe stay ye uwu ẹzẹ. Eyen rre evba ni, erhẹn rre evba, iye rre evba ni. Evba ni bazabaza ye. Evba ni ebe evba rre ye. Eboga evba ni ọ vbe ye. Anytime evba ni ọ ye. Vbene bazabaza wegbe sẹ, uwu ẹzẹ evba ni ọ vbe ye. Ah. Ẹrọ khian wẹ sẹ ne uwa. Okay, uwẹ, wẹ sẹ ne mi mu ọkpa iba dẹ vbe class. Baba na rẹ wa, uwẹ ta wẹ mẹ ma rẹn. Oghe ne u ma rẹn, mu ọkpa na ba dẹ vbe class. Uwẹ ta ne mẹ ma ebe. Zigbe mẹ ma ebe. U ma rẹn. Zigbe. Ha, wa vbe iran tu wa ne uwa wẹ si di wa bọ ya. Ẹdẹgbe try, ẹwẹ tu khian mu ebe gu mẹ ni do gba assignment nuẹn. Ọfọ na ma wẹ. E fish rre evba ni, erha fish, iye fish, mami water, papi water, animals that lives in water. Iran nọ nian. Yes. Sister ọmọ mwẹ dẹ rriọ, ọ ma gba iran ba dẹ vbe school, te mu te gu mwẹ wẹ. The assignment nọ vbe lele wẹ. Assignment iran ni ma nọ vbe school. How many coffee do we produce in Africa? Two type of coffee, or I mean coffee and coffee casket. Ọghe emwa ni fat rrọọ, ọghe emwa ne wọn ye rrọọ. Do wẹ vbe gualọ eke na na wẹ, a rrie Uselu, a vbe wẹ vbe slope, headquarter nọ rrọọ, ẹrriẹ evba na miẹn, ne u rhie a gualọ, wa miẹn. Any question? Carry on. What happen if the earth rotates at 30 times faster? Hey. Ava wọn ohan na. Ọghe earth ni nọ rotate vbe 30 times faster ni. Vbe ọ ghi ikpia ni rrọọ, iran na te miẹn Igho uki, igho ukpa uki. Iran do a miẹn every days. Danmwehọ, ikpia ne ọ rrọọ khian vbe favour sẹ. Vbe ọghe okhuo ne ọ rrọọ, ne ọ ghi mu obọ mwẹ nẹ vbe ọ, ne ọ te mu obọ mwẹ vbe uki te gba. Ẹ i khian gha ye vberriọ, iran do a mu obọ mwẹ ẹdẹdẹgbe. Tu miẹn. Iyọn nẹ. Emwi ọ vbe ye rrọọ a? Ẹvbo wẹ ye rrọọ. Wa good ọna mọ, you will good this. Ẹ nọ te imẹ ka wu ne uwẹ ni. You are blessed. You are blessed. I dey vex. I dey paro, see. Vbe Uncle Gbeleyakua na yin vberriọ ni. Uncle Gbeleyakua na khama mwẹ wẹ, write composition about yourself. That's about me, about Igwe Ide. I na gbẹn, I na gele tota 2 days, 2 nights, I ma viẹ ne I ya kpe composition about me. I wrote things about myself from my head to my toe. Vbene erha mwẹ ye vbe owa, vbene ọmọbude ọtẹn mwẹ ne okpia ye vbe owa, vbene ọtẹn mwẹ ne okpia, vbene iran ya, vbene ima ya, vbene ima ya da, I na gbẹn, vbene iran ya dọtọ, dọke in future, I na gbẹn ne ya. Everything about me. Uncle Gbeleyakua, ọ ma mu, ọ na ye fail mwẹ. Wait o, babe, ma ask you question. Uncle Gbeleyakua, I na mi. Yan imẹ a, yan imẹ a, yan Igwe Ide. Uncle Gbeleyakua, he know anything about me? Ọ ma rẹn mwẹ. Mọ egbe mwẹ. He no know anything about, see, baby, I dey vex, dey scatter my, because na me know things about myself. Uncle Gbeleyakua no know me. Why Uncle Gbeleyakua go come go dey fail me when I write things about myself, composition about Igwe Ide, about me? I wrote it. Ọ na ye fail me. Ah, that uncle, uncle ni my babe. Wẹ Ide. Ha! So uncle gele fail wẹ? Ọ wa fail mwẹ, ghe nẹ o. U ya ya gbẹn ẹ. Ẹ vbe na ya gbẹn, ya gbẹn a. Wẹ kue spell ẹse. Eke ne ẹko ma ye wẹ rhie yọ a. Forget that. Edi ni na ka gbe ni vbe composition, wẹ gbẹn ẹ a. No, edi. Okay, Igwe Ide mudia. Okay, imagine na u khian spell father. A father na spell FATHER. Erha ya spell father ni mẹ, but wẹ khian spell ọghe, u do gbẹn FADER, father. Ọkpa nọ, gọ gu mwẹ hama wẹ, father, your father. Ọkpa ya hin, igbọn yọ, e ya gbe, see, gu mwẹ hama wẹ, Uncle Gbeleyakua ni ọ ma ebe, ọ ma ebe, ọ wa fail mwẹ, ọ dẹ gbe fail mwẹ ne a wẹ e. Babe, since we are fry na, oto na fry rere wẹ guys, so sorry to say o. See me, ẹ dẹ gbe, ẹ dẹ ba iran wi fry rere wẹ ba. Because a composition about myself, about my life, about my story, about everything about me. Uwẹ ke, uwẹ nọ da mwẹ nuẹn. U take correction. Ọmwa gha correct wẹ, but you hear anyanya. Composition about myself, about yourself, about yourself. About me, ẹ nọ. Ọmọ, ma dede ke nọ hia wẹ ye ye. Nọ ya de ni ma wẹ. Uwẹ be sọ e, uwẹ be sọ e Igwe Ide. Again, mẹ ma mu understand again now. Ẹ vbe take correction, wa gu ẹguan, ẹ vbe take. Mẹ mẹ nu ẹ ya emwi ẹ vbe school o, truth o. Ah, go fry your brain, fry your head, Jonah. And what for you o? Praise the Lord. Hallelujah. Arosa. Ẹdẹ nẹ na, ẹdẹ oghọghọ ẹ nọ. Vbe ghi zẹ, rhunmwuda wẹ, ovbi ima ghe Ọmọbude, ẹ na ẹ khian baptize ẹre. Ọmọbude, I khian baptize wẹ. I baptize you in the name of God the Father. Amen. The name of God the Son. Amen. The name of God the Holy Spirit. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Well, I'm happy because you are now a born again. Yes. Ọmọbude, u baptize nena, u ghi fi werriẹ. Ma mẹ wa yun ne wa da ni, ne iran tie Gulder, Heineken, The Rock, keke vbe ogogoro, ya sẹ nọkpa ne iran tie Shekpẹn, ẹ gha wọn. Ọ ma he fo vba o, iran vbe khama mwẹ sẹrriọ wẹ, avbe ibiẹka ikhuo ne ku iran ye yẹnkẹn yẹnkẹn, iran wẹ ba chuta wẹ wa hin. Bible tae wẹ, ọmwa gha fi werriẹ nẹ, emwikemwi ne ọ ka ru, ọ i mu fua. All things are passed away and all things are become new. Ke ẹdẹ nena kpa, I khian fi eni ruẹ werriẹ. Eni ruẹ ghi Ọmọbude, I khian re ruẹ eni ne ọ rre uwu Bible. Eni ruẹ is now Jacob. Hallelujah. God is good. All the time. Wa ro Osa. Iya Osa. things are passed away. You are now a new creation. You are now a new creation. Your new name is Grape Juice. Grape juice gele wa nọ. Iran rhie rhiẹn. Kebeni. Iwe ni Kebeni. Kiewa. Oya, tie, wa gu. Mẹ wẹ tie ẹbọ na. Iwe. Ogun will kill your teacher. Iwe, Ogun will kill my teacher. U ma gu mwẹ gbe fo. Ogun na wo fasa bi gbe. Ere o gbele ya kwa sha. Ba gu mwẹ. Ya ite bọ ne gbele ya kwa. Icha e o. Oya, wẹ gbe fo na mi aghe nu agbe. U ma na miẹn iran gbe ma gbe na ye igbo ẹko school na, ne wa wa na ti gbele ya kwa school na. Oya, write it, let me see. Hey. Ogun will kill my teacher enemy. Yeah. Wa na mudia, wa na miẹn ghe, deghẹ emwi rre egbe na, school na, bro, wa rhie baro nẹ, wa gbẹnnẹ ẹbọ, wa gbẹnnẹ ẹbọ ye ebe. Wẹ mwẹ iwinna vbene uwẹ vbe school na. A dobọ wẹ ne ọ gu na ne uwẹ gbe na na, a ru ne iran make sentence. Gbegbegbe, wọn rere, wẹ rere okhuẹ. Wọn, okay. Ye Ogun make sentence ne uwẹ vbe ru. Ọkhu! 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 Wa si ọnii rae. Si ọnii rae, evba ni mẹ na fi ọgọ ọghe Ogun ni. Ne I ya make sentence. Ogun, Ogun will kill my teacher. Ogun will kill my teacher gbele ya kua. Ogun will kill my teacher that has big belly. Ogun gha gberra. Ogun gha gberra, mẹ erha mẹ na tie, ọ wu erha kpama na mu, ọ rhie ne ijuẹ ba ẹre. Sentence nọ nọ. Ogun ẹ wẹ a tẹ bẹ, are you stupid? Ah! Inu ẹmẹ guan ya guan. Ogun, Ogun will kill my teacher. Ogun gha gbe, Ogun gha gberra, ọ gbe ijuẹ, ọ gbe etuẹn, ọ gbe uwa fẹfẹ. Ogun ya make sentence. Egbe ọre, I gha do fu mu egbe school na. U ma gele ẹmwẹ, I will bring out my real character for you. Ọlọghe, ọlọghe idiot. Will you keep quiet? Mẹ guan wẹ a guan. Guan gberra. Ogun will kill you. Ogun will kill you, gbele ya kua. Ogun will kill you that have belle so. Ogun will kill your body. Ogun will kill your gbola too. Ogun will kill you. Me de gbe je ne lecture ma wẹ, me ijo. It's not by force to be a doctor. Me you need a doctor. Wa mi agbọn na kpe yẹnyẹn. Wa mi agbọn. Assignment na vbe sa umẹ na, assignment ne iran ru mẹ, ọ ma assignment iran ma iran gha mu vbe school, assignment ọ ma gba, emwi ne iran ru mẹ iran ba dẹ school iran gha mu mwẹ. Wẹ wo yi na, wẹ, mẹ ọkpa, mẹ ọkpa rọ wẹ ta mẹ họn yeye, wa ha e. Assignment na vbe ne ọ te vbe ru mẹ, ọ ma gu dẹ, I ba dẹ vbe school, teacher mwẹ gha mu mwẹ vbe school. Iran ma emwi ọkpa, iran ma emwi ọkpa, iran ma ghẹ te wa assignment vbe mẹ. Assignment nẹ ne etuẹn ru nuẹn, iran mu wẹ wẹ owa. A je etuẹn ru ẹre ne a ma gba. Ọ ma gbe iran gha mu ẹre vbe school. Wẹ tu ba ne wẹ. Vbene ọ winna sẹtin wẹ ne ọ tama mwẹ, ọ tama mwẹ, ya tobọ mwẹ wẹ, ọ winna ma rẹn ne ọ wẹ mẹ ne iran na ya mu ẹre vbe school. Mwẹ wẹ, ẹ te a tobọ mwẹ wẹ. Awa, awa, wẹ i re etuẹn iran o, a ghi rre ne iran mu ebe. Wẹ tobọ wẹ a te wa wẹ, wẹ te ma sẹ iran. A te zu wa yan. Ọ tama mwẹ winna sẹtin wẹ. Wẹ bẹrẹ, wẹ bẹrẹ wẹ ni igho wẹ ghe, wẹ te mu aye school, assignment ne miss wẹ. Wẹ ma ghe ma gba. Wẹ tobọ tobọ wẹ. Wa wẹ rre ma gba nu wa tọ, wẹ ma ghe ebe. Vbene ọ vbiẹ sẹtin wẹ ni, ọ tama mwẹ, ya tama mwẹ wẹ, vbene ọ vbiẹ sẹtin wẹ ni, ọ tama. Uwẹ vbiẹ, uwẹ vbiẹ, de wẹ ọ dẹ. Ọ dẹ wẹ rre ma wẹ ku wẹ ke tuẹn ne eva, wẹ, you people, you are all dullest. Wa su wa rre da ẹ ọgua wa. Wẹ ghi rẹn a ma hẹn bẹ, o tobọ tobọ ewu ni na assignment ni dede. Mo ba su wa. Wa gbọdọ wa veve, na mo tọ lọ. Wa piki wa gbọ. Efe gbo ẹ. Ẹ si ve no ya ẹ be. Ẹ bọ la wa gbe. Nu wa, wa sẹtin wẹ, nu wa tama mwẹ. Zọ, zọ, ọ la wa gbe. Emọ ke exam ọ de na, ne uwa ya tota ne uwa mu ebe uwa ne uwa tie, ne uwa miẹn na emwi ne uwa gbẹnnẹ, wa gha yọ ẹre. Parabulate lele school hian. Emọ, will you keep quiet? Emọ ke exam a khian ru na. Wa gie exam ni rre nene bẹghe ghẹ wa rhọkpa miẹn, wa rhọkpa ma miẹn pass mark. Wa miẹn nian wa. Kọ wa kpa dẹ mọ. Emu gbọtọ gbe mock exam. Ọ rre ba gbọn ẹ. Ẹ ọ bi nọ. Mock exam. Wọ́n kí, iran gu ẹre winna. Gbẹdẹ wọ́n kí. E result ladian nẹ. Oh, result wẹ. Ne uwẹ ya further. Ọmọ, erha na gie ọmwa wu ebe, emwi ne ọ miẹn ọrọre gie erha nọ ghẹ, mẹ ke na rẹn wẹ igho nọ, emwi ne ọ zigho yi ghẹ, ghẹ o, ọ ma, ẹ ma o. Iran you pass. Ẹhẹn. Wa hia. Where do I? Baba. Result wẹ na hia. Wẹ na hia. Wa hia wọ. Excellent. Wa hia wọ zẹ. Gbẹdẹ. Result wẹ na hia. Ọ yẹ ti fo mu a ẹ. Wa hia. Ẹ? Akpa yan, wa wa wẹ. Medical doctor. Ẹ, a rre wa yan. U mu uru wa wa. Ẹ na tie maths. Iye mwẹ, F na. Izigha. Izigha. Ọna English language, ọna kene yan. F na. Wa kele wẹ, wa wẹ. Medical doctor. Ọ gba rẹ nẹ, F na plus F na equals to? Medical doctor. Agbọn ma wẹ tọ ẹmwẹ. Ọna mathematics sef, F na. English language na, F na plus F na, ẹ ya khin wẹ pass nẹ. Uwẹ over pass. Agric, A1. Bible knowledge. Ọni religion, F na. Agric bana, A1 bana. Edo language. Okay, Edo language, Edo language, A1. Wa select na, Economics. Economics, F na. Ẹgbẹn ni wa hia. Wa hia, kole wa ebe. Wa medical doctor. Ọkpa nẹ yan. Medical doctor. Ẹ, wa wẹ otọ yẹn mẹ. Wa mẹ wẹ out of here fẹfẹ wẹ te pass agric. Agric na nọ, gbogbo ebe a fẹ vọ a. Ebe uguakhue, ebe uguakhue, ebe otua, ẹyẹn oyunmwa ya fẹfẹ rọ, ne uwa ya zọbọ. Hey. You ma become a native doctor. Native. Ẹ ye medical doctor ọkùnrin akin otọ yẹn mẹ. Ọ ghẹ do yọn rre owa mẹ te, ugu a sẹ do ne iran ya do ru obọ wẹ. Ugu a tie eso enu orhue, hiẹn do. A viọ ẹyẹn do enu, a gie ẹkua, ọni lẹ wa ẹyẹn do, ẹdẹ ọni khin. Tie ẹyẹn do yọ ghe nian. Ẹyẹn do. Akpa ọmọ mi ọ die ẹyẹn wu mẹ. Wa, ewu mi, ewu awọ ni. Ọwọ tọ, do. A gu yọ hihi. Wa medical doctor. A na change it to native doctor. Hey, Baba, I ma ni gha bo. Medical doctor hia hin. Ẹ na ta wẹ nu, ebe wẹ, ebe kha wẹ wa zọbọ. U te tuẹ vbe azọbọ, ọ ma te si, wa, ẹgbo yọ rhuan lele. Wa kholoko, akhusangu, ẹziza, ogun, kolo so wa, ya bo wa, ya bo, ya mo gua bo to mwẹ, ya igho ro ya kholoko nu mwẹ. Baba, mẹ se. Wa sẹtin wẹ. Igue dẹ. Ẹ, igue wa ike nẹ ni ghẹ ni gberra ghe. A da rhie ma wẹ ọbo khian khin. Wẹ gue iwẹ ta nẹ wẹ wa do khian ọbo, ọbo wa do asẹ. Bẹghe nẹ, igue du wa. Ewan, Greek, Ẹdo, ewan. Ọkpa nẹ nian. Ọbo khian sẹ, ọ khian khin ọbo. Nọ miẹn na ma ma mi wọta wẹ khian. Ẹmẹ o. Ọ, no ghẹ, ẹ mọ biọ. Mẹ ka ya aro mami wọta ya wẹ. Wẹ ma ka free mami wọta. Ọ ka ro aro, ta wọ gba gie. Wa tete ya, bẹghe, wa tete ya miẹn emwa nẹ, wa tete ya miẹn ọnii emwa nia, ọ ru aro. Ke te mu iwu na, ọ na rhie ma wẹ mami wọta wẹ khian na. Iye mami wọta. Wa khian vbe ọdọ, o vbe papi wọta wa gba. God forbid. Ha, a khian. Ovbe isesi. Awo, awo, wa kẹ pastor, a khian. Abo ivẹ wa tọ. Mesi tọtọ. A do ku wa kolo ku kua, a ku sa ko do aso bo ni yẹrẹ. A rre be wa. Epa o, epa o. A dẹ vbe owẹ vbe odẹ. I la tie, I la wẹ la aro mwẹ. A gu Osanobua, emwi dan ne u na rhie obọ ẹmwẹ ne u fi werriẹ, so that a hu ẹkhu aro ẹguae ọdọ Osanobua. Sokpan ọkpa nọ ne ọ wa da mwẹ sẹ vbọ, ẹgogo mwẹ, ẹgogo mwẹ, ẹgogo. Ẹgogo ne mẹ ba mwẹ mu gu mwẹ, ọ sẹ dẹ ke London gu mwẹ a dee. Ọmọ budi la wa mu, ọ la duẹ mu. Mẹ nọ wẹ ẹgogo o, ọ la sọ a khama mwẹ story. Pastor man na, ọ mobọ vbe ya preach vbe church wẹ God's time is the best. I wa ghe vbene ẹgogo ni ya mose ẹ, I na wẹ ẹmwata gele nọ wẹ God's time is the best. Ẹgogo ni gha khian, ọ vbe ya vbe, ọ vbe sẹ mwẹ vbe ya de emwi eso. Ọ sẹ na muẹn, I na ya khian. Ẹmwata nọ. Eni ẹtẹn mwẹ, u rush ẹ, u fu ẹgbe ẹtẹn mwẹ. Ẹ, u ma wo to ra ẹ. Ẹmwata nọ wẹ God's time is the best ya. Epa, ẹmwata nọ wẹ, mẹ ne ogun ado Osanobua, I ya kpita, I ya preach wẹ God's time is the best. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne I kha wẹ, a i zẹ egbe agbọn. A i ku aro ehia na, a i fi obọ ya emwi dan. Ju wẹ nọ, a i zẹ egbe sẹ. Ene ẹgogo, ẹgogo na rhan na, wẹ na do ẹmu. Wẹ na mu. Ọwọ ni wọ, e church mwẹ ye. E church ni, ọmọ, e church ni ye. E church mwẹ vbe ye. Ọmọ, wẹ na mu ẹgogo na rhan na. E church mwẹ la mu. In that case, ẹ o yi. Epa, oyi nọ. Osanobua ta. Iwẹ oyi, oyi nọ, wọ ra. A ma mu e church wa vbe. Ẹ wọ na mu. Epa. Ẹhẹn, de ka wo to ya mu ọmwa vbe nian, a wọ ra ẹ. Ẹ ma ra nian. Epa. Ẹ ya se ra nian. Ẹ ya fi si ma ya so. Ẹ yọ God's time is the best. Epa, ọrọre vbe commandment Osanobua wẹ, thou shall not steal. Osanobua wẹ na ghẹ ra. Emwi ne u ru ẹre epa, emwi ne ọ ma, ẹ ma do na mu de wẹ vbe wẹ ma do na mu. Ẹ church ni, ẹ church, ẹ church yo. Ẹ church yo. Ẹhẹn. Okay, ọmwa vbe u gha re, emwi, oyi ni mu u gha re, oyi ni hia. Epa oyi. Wẹ nọ fi wẹ. Wẹ a vbe ra, a gba foto na, ẹ ta mu ẹwu ẹ. Ọma, ẹyọ ọkpa ni mẹ, mẹ ta ọ, ọmọ bude, u fi wẹ rẹ, mẹ kpa kpa. Wẹ fi wẹ rẹ. Wẹ fi wẹ rẹ. Gẹ, wa wa kpọnmwẹ Osa. Gẹ, ne tu wa mudia, wa ya va wa ru. Oya gbọ ye, mọ mi ni diri, diri ba ta bu wẹ, ne mẹ go go no be ke church wẹ. Be ni wẹ ni hin. Wọrẹ wẹ, wọrẹ wẹ, do wẹ ke. Ẹ mọ bude. Wa le fẹ, fẹ, back yo, ni na si oye. Ma yo ya ra. E ko go go ka. Wa bo ni, wa bo. Baba, e go de no. Baba, e.